Depuis 2022, le collectif Boris se bat contre le projet de la mairie d'Aubagne et de l'entreprise Bronzo de transformer la carrière de la Perrussonne en décharge. 420 000 tonnes de déchets du bâtiment non recyclables, comme le béton, des ferrailles, des briques, du verre, de la céramique et du bitume, vont être déversés dans ce site. Cette carrière est un site naturel, terrain de jeu de la faune et des humains. Ici, l'aigle de Bonelli plane, 13 espèces protégées y habitent, on y fait du vélo, on part en balade, qui peuvent nous mener dans le parc national des Calanques, d'où on peut contempler le Cap Canaille d'un côté et Marseille de l'autre. L'accès au chemin de randonnée sera supprimé pendant le va-et-vient des camions. 1000 camions par mois vont traverser le camp de Carpiane pour arriver sur la carrière par la piste des FCI. Cette piste va être agrandie de 4 à 10 mètres. Sur le côté gauche, les roches vont être détruites. Bronzo Perasso promet la remise en état, c'est un mensonge. Sur la piste des FCI qui descend sur la carrière, élargie elle aussi à 10 mètres, le terrassement va éliminer les derniers arbres qui restent et artificialiser les sols. Plus rien jamais ne repoussera. En outre, le ruissellement ainsi que les coulées de déchets vont être amplifiés vers le hameau de la Perrussonne. Le maire d'Aubagne fait cadeau du site à Bronzo Perasso, qui pour une somme modique, 180 000 €, va pouvoir se débarrasser de centaines de milliers de tonnes de déchets. Bronzo Perasso affirme faire œuvre d'intérêt général en comblant la carrière. C'est faux. La mission d'intérêt général, c'est la ville qui doit l'assumer, en remettant un grillage au bord des falaises, coût estimé 30 000 €, et en protégeant le site géologique. 48 camions pendant 3 à 6 ans, donc 1000 par mois, vont engendrer bruit, pollution, poussière dans le massif, sur la carrière et les riverains. Le déversement des déchets sera arrosé sans discontinuer, un beau gaspillage. Les camions partis, les bulldozers, les pelles mécaniques prendront le relais du bruit, de la pollution et de la poussière. La carrière est un site géologique remarquable dans les Bouches-du-Rhône qui, une fois enfoui, ne pourra plus être étudié. Plus de 100 arbres adultes ensevelis pour planter sur les déchets, des arbres qui mettent des dizaines d'années à pousser, s'ils poussent. Détruire cet endroit est un crime qui ne profitera qu'à Bronzo Perasso.